Pafelo ia tu le suafa o Yesu Keriso lo tātou wali. Samoa walu pepe le tau manu ula. Awa o tātou tau nu mai i le aso le filinga. Ai mai se o le mata i ngā tila. Ua tuana i atu le la wā manu. A lele la tātou wa ai i le whaamuli o atu. Ta ima neia le toa fi maalie o le nei tae au. O le tae au ua leva o na sila fia. Ma filifilia e le atua. Mo le nei wha moe moe o le tātou. O le upumoni. Ua leva o na sila fia e le atua le asoli nei. Ia sanga i maia. Se o tātou si whaatasi le vi inga. Ma le wha manu ma wala au i le atua. Ia apele pelea e lona nganga malona mana. Le wha moe moe i le nei aso. Tātou tapua i le atua. A whaiwa e tau whetuli matangata e whemo e le ele ele. Ma o e lai loa ia te ilato. Pe wha pe whea o na e tau sini o ma sol whanua. Tātou te tau. Le atua. Le atua e mawhaia mea umalawa. Mātou toa tuli ma loto maulalo i o lumaile nei tae au. O wasa mātou tinei alo wanganga. Sa mātou whaia mea uma i lo mātou malosi. A o loo musu mai pia lo wanganga ia i mātou. Tamaa. A fio mai a fio ane, a fio ifo. Ia to ia Samoa, le nei tae au, i lo wanganga. Se o mātou to e tepa i le ulua i aso na fio ifo i lo wanganga. Wha pepe pepe, i lunga ulu uma pei o lau whai wafi. Ia wha pena le atua ona to ia i mātou. Fio mai i le suafa lava o Yesu. Amen. O le tātou upu fōu le nei aso. Na o le atua na te mawhaia. Na o le atua na te mawhaia. Now, to him who is able. Now, nei. Alia ua uma nei le taimi o le tangata. Le vevesi pisa o ma le mautonu. Ma salo vale tautuai. Falo le manga fina ngalo. Halu po isa le tapasa. Tafili sa unoa fina ngalo. Lau atu lau mai. Pei se matangi e tō whata uta. O tala na whai mua. Ua toi whai ma toi whai. E whapena le taimi o le tangata. E fōfo i lata waai. Ia mea. A leo fitus furua te tausanga o ola i Samoa. Ai ale nei taia. Le taimi o le atua i toa filemu. E manino, e pei o le anima. E le ai se leo e toe langa vale. E se a. Na o ia na te mawhaia. Ua tāmana tu lava. O to e whetau i le autu o le nei aso. O le aso ua leva. Una atofa ina e le atua. E toi fili tā nganga ai le tō whā.
alo watunu Samoa ina ia e manuia. O le tusi faitau la o nei tae au le Efeso mta upe tonu. Foi upe fitu e o le luas fulmatasi. Au o filifilia na o nai fai upu e faitau ina mai fai upe fulmalfa e o le luas fulmatasi. Faafofonga ia fionga pa ia le atua. O le mea lea o te to'atuli ai le tamā. O ia wa whaaingoa ina ai le ainga umai le langi a toa ma le lalo langi. Ina ia fōa ina ia te outou e tusa ma le whaula i o lona mamalu. Ia wha malo sia outou le mana i lona lava nganga i le tangata i tutonu. Ia nofo maufo i ke riso i o outou loto i le whātua tua. Ina ia mawaa ma whaavaina outou i le alofa. Ia mawhai ana i loa le leie outou a toa ma le aupa ia uma. O le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le maualunga. Ia i loa fo i le alofa o ke riso. Ua siri ese le mai loa. Ia whaatutumu ina outou i le tumu umalava o le atua. O le nei, ia te ia o lena te mawhaia o na whaia o mea uma. E whaasili lava i mea tātou te ole atuai, ma mawhau iai. E tusa ma le mana o lo matuanga lue i te tonu ia te i tātou. Ia te ia le vi inga le ka le sia ma ke riso Yesu. Iau ngā tūpulanga uma, e whaavavau lava. Amen. Whaamanuia mai le atua, whaitawina o nā whionga pa ia. Ia tū maura na vi inga e whaamavau. O le au tū, nā o le atua na te mawhaia. Mawhai whapewhea. O upui ana o whaitawina, o se vaenga o le tatalo a Paulo. A lo to tuli o ile, fale pui Roma. Mai atu si island tatalo lea, e au mai i le au Kerisiano i Efeso. Fai mai Paulo, Efeso, o fe ese a inga ma fai ngā vaenga. Ai mai se o le vevesi nā tau te iai. Pau lea o le malosi ma le mana, na te mawhaia o na whātoa while mu. Ma au mai le mawhanawhana, ina ua tūtumu o tau le alofa o le atua. E lautele, e umi, ma walunga, ma loloto. Wau mai le fua Paulo e whai tu. Ale fua masani a tātou e todua. Lautele, umi, ma le mawalunga. E lau tuspa ia lea. E mwhai ana o whapea, o lona umi lea. O lona lautele lea. Ma lona loloto lea. Tolu. Me whai whona o whai atu. O le laulau la, e whafutu lona umi. E tolu futu lona lautele. A lona umi. E umi futu. A o le fua Paulo lea ua fua ai le alofa o le atua. E whao nei tu. O le lautele, o le umi mawalunga ma le loloto. Sa whai eila mātou mta upo le mātou a onga tuspa ia. Stasia fiafia le sa ila mta upo lea. O vesili ta maiti, fia malama le fua lea. O whatusa ia le atua. Malona mawhai. Tele atali le auta la mo. Ia watu lunga si melima stasia ta maititi pe sulo tau sanga. Watu va mai whapea le umi o le alofa le atua. E tu ulo lima o tamai I a savali lo. Tau ale pui toi li liu mai. E o mai lo I lumo le auta la mo. Ai fo I mai lo malima o tamalo. O tali e le auta la mo.
ua tele tali ua nunumi fo on tam fai le fai fe au e tau fa manino i se manino e malama ai ua tu le fai fe au ma fai mai o le fua lea e fai mai ai Paulo o le ata o le sa tauro mai lo lima anga vale lo lima tau o le umile na o uluma atoa ma utua o le lautele le na o lunga o lo ulu malalo o vai o lunga o lo ulu o le mawalunga le na malalo o vai o le loloto le na e te lei loa le alofa ma le mawhai o le atua pe e tu mamao mai nā ma e tau mawhai e fua mai e te oso i te tonu na fua mai ei lea ia te oi e iai se vaenga o lo tangata e le ofiu fina i le alofa lea e le ai au ono vaenga po fuatanga tasi lua tolu fa lima ono ua fa malama le fai fe au le winga le numero ono o le numero ono le fai longa le file mu o le loto a inga o le loto nuu o le loto atu nuu o numero ono le paleni lea i le vao ni tu fe falo ai o le ono e fe sotai ma le upu tina i lona au fa'afai lele ma le alofa le fatua o ia Samoa o le aso lona ono le nei o le vai aso ua filitanganga ai le tofa o e fa'ataitai le fuatanga lea ua au mai e pau e o ngā tutonu ia te oe o e ho o le fa'atausiunga o lo limanga vale le tai ai a le langi ua e o iai e o ai ngata tātou le mawalunga o le va'alele e po le ale mawalunga o maunga Everesti pe ona tau ai e le i o ale tumutumu le o le a fo i le lautele o le kontineta pito i te le o Rusia e o atu ana pito o ngata i le samu aua o i le manava o le alititai le ausoe e mosi a e tāua fai mai le fai salamo le tioa ona pese le fai salamo fa mai le atua lea e mawhaia mea uma pe te aluatu i langi o lo afio ai pe fufola so moenga i se oli o lo iai le atua e mawhai mea uma pe fai neu apa au ma e lele i tulu inga o le lalolangi o lo iai fo'i ma le atua fai mea mawhai fai mai le fesili o le tus fesili e tamaiti ta uptisi ma mea sila fia e le atua e sila fia e le atua mea uma e o i mea lilo i le loto ma le mafau a leo te tau tala atu nei e matua e le sila fia o ai le sui o te filifili ai i le ai se tasi na te sila fia le unga o le nei aso na o le atua na te mawhaia ma sila fia pai mai Paulo ia nofo maufo i ke riso i le whātuatua ma ia mawaa ma whaavaina o tōu i le alofa sa moa le atunu tofi o oe o le atunu e mamana tatou loto tele ma whātuatua pe ona whaamalosi mai Paulo aua tatou te atua tu vale ma fefe hala ai manatua ia e mawaa i le whātuatua i le atua ma le alofa o ke riso pelia ina ma feato wha i tātou i whea ma whea o lo o mausali le a o ke riso na o ia i aile mawhai ma le ami o tonu o malaba talo whae Samoa
Ile nei masina pe ona amata mai. Wa toe tō manatu ma toe fesili. Ai se asa e popole ai. Ai se awa e atua tu vale. Wa sola lo fa atua sa e mawa. Wa ngalo ya oele atua. Yo au tafa, yo luma, yo tua, yo lunga maulala. E mo ili fa atua lea e te alanga. Ia o upo le atunu e fa pena. Wa sina le ngalo. Wa la lata le vai vaa. Wa fai tau ape foe. Wa le atini le tu umua. Lau tu ma lau wanga fa atamali i. E toa file mua i le aso le nei. O lo taula sa moa o le fa vai papa. Le sa tauro o le fuatanga le na. E le malue lue. E le suia e se tofa ma se utanga. E se a. A le tafe tutoi ke riso. Lo fa ola i le o ngā tutonu o le sa tauro. E ta umai ia te oema. O le atua le na te mawhaia mea umalava. E o ai le oti ma le tunga mau. Na manu malo ai le tātou wali. Le tātou watua e malos. E sili ese. E halan me tātou te whaia. Now to him who is able. Na o le atua na te mawhaia. Amen. Tātou te tā. Le atua o le mawhaia me umua. Mātou whawhetaia oe mātou whainga malanga i le nei tau sanga. Lea ua iai le nei whamoe le asau ni atu. Au whataltunuina i mātou le nei tai. O mea ua umona e whatatitia mo la whana. Le lea mātou te ofo ai le atua i lo mana ma lau sila whangati. Whawhetai mo mea umu. E la ngona le māsiasi ma le loto maglalo. Le atua so mātou whamau alunga. So mātou fia sili. O mātou manatu wa sili lava i mātou le tele o tangata. No mātou le mau i le whātua tua i a te oe. O mātou whātua tua i tupe. O mātou whātua tua le atua. I le upo e whai atu i tangata e whapelea. O mātou le mautanga o whetolofi solo i lalo to ngā koko. O to ngā whai. E sa ili tangata e au mai e filifili ai nei aso. Whama ngalo i mātou tama. O nā i mātou lava o ni unga pepe. E mātou tuli vahe i o luma alofa ma whama ngalo sa moa. Se whātou i senga whātou wa a le tina. Ma ngalo lo watunu u Samoa. To tofi mai e lau wa fio. O lau tofinga e lele i le vate atea. O ele atua e ana i mātou. O lau fasi no manga mau tofinga. Le aise e ma salo iai. Ia tō maia manu mo nei aso tama. Ia mātou i loa ma mauti no. Le aise mea mātou te mawhaia. O nā o oe le atua. E te alofa. E te mawhaia mea umalava. O lo o e li o le o ina i mātou. I le alofa. I aso uma. Atasi maia mai mātou le nei aso. Ia iailo walofa tūno a tele le atua. Le alofa silisili ese o Yesu Keriso. Ma futaina mai mātou. Ma le anganga pa ia.
lana fesoso ani sili. Ia awa yo manule ne yaso se ia o le aso ina uapo. A tu maulo walofa. Ona le swafa pele o Yesu Keriso. Wa ole mala awa tuai. Amen. Manuia lau whainga palota Samoa. Soifua.